Muito, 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 muito boa noite, muito boa tarde. Gente, N ka ta kansa. N ka ta kansa porque N tene break news pa N ben da nhos. É ka di break news di kuzê ki sai. É break news spiritual. N ta pidi pa nhos tudu ki sta na sta ta ben entra live, pa nhos entra, pa nhos konpartilha. Purki N sta ben da nhos informason spiritual. Break news ten a ver ku spiritualidadi di kada un di nos. Dja sta na óra di nu dexa di nu ser besta. Dja sta na óra di nu ser dexa di ser idiota ku nos própria pesoa. É muitu inpurtanti notísia ki N sa ta ben da nhos. Covid 19 i vasina i povu di Kabu Verdi. Nhos konpartilha, nhos ba ta entra, N ba ta poi un Xa-m odja kuzê ki N ta poi nhos ki é pa nu pode ba ta spera algen pa entra más. Covid 19 é un txokóta na Kabu Verdi. Xa-m poi nos. Xa-m poi kuzê ki ta ba ta kura Covid 19, ki é publisidadi i asin. Nhos ba ta konvida algen, N ta ta poi publisidadi pa nu ata. Gentis, nhos ba ta konpartilha pamodi N tene break news. Xa N ba ta poi nhos, N ta poi nhos, nhos ta. Nhos sabe ki ovi más abstenson di ki votu pa kes ki ganha? Bu ta pol total di mpd ku psd ka ta txiga na votu kel ki algen fika na kaza pamo kabuverdianu é prigisozu ti di ba vota. Ah Praia Maria! Anhos é di sodadi. Gentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta txoma algen pur kauza N tene asuntu inpurtanti ki é pa. Gentis, nhos ba ta konpartilha, xa N djobe otu kuza N ba ta poi. En primeru di tudu, N ka ta kansa, N ka sta pagadu, tudu é pur amor a Kabu Verdi. Si bu ka ten konvikson, bu vida ka ta avansa. Si bu ka uza bu neuróniu i konhisimentu i bu uza bu menti, bu ta kaba ta digridi. Povu kabuverdianu, N sta nes mumentu ta traze nhos notísia muitu inpurtanti. Xa-m traze nhos pa primeru pa nhos pode odja es parti li ki é inpurtanti ki sta kontise. Xa-m para fitxa tudu kes otus li ki pa nu pode ben fala. Nhos sabe ki Covid 19 foi un monti jugadas di Covid 19. Antis di Covid txiga Áfrika, dja es flaba ki Áfrika ta moreba monti di algen. More. Es fla ki Kabu Verdi so entra, mi mesmu fla, pamodi es inxina-m fla. N fazeba video so Covid entra ta more algen ta kili kila. Mos, tudu algen koba-m, manda boka, kili kila, Alex abo bu sta dodu, abo kili kila, txoma nha mai, fazi isu, tal tal. Ami N stand, N fika la, ami N fika na kel un asuntu, Covid 19. I Covid 19 txiga Kabu Verdi ka mata 155 algen. É mintira. Covid ka mata 175 algen purki na Kabu Verdi es foi 155 algen. É mintira. Só jogu di interesi. Xa mostra nhos jogu di interesi. Nhos ta lenbra ki xa N poi YouTube tanbe ki é pa nu pode faze analisi midjor di es i suspenson di vasina i AstraZeneca suspenson. I N tene li sin li. Nu ta ben odja paízis xa-m poi paízis ki suspende Nhos spera di gentis pa nu pode ben analiza midjor, purki Kabu Verdi, primeru notisia ki N ta poi nhos, vasina sta en tornu en tornu da pulémika na Europa. Nhos spera N abril. Gentis, nhos spera nu ben faze un studu li pa nhos intende kuzê ki sa ta kontise. Nu obi, nhos sa ta obi? Nu ben obi es notísia. Primeru nu ta bai pur parti, nu ta pode intende ku prova ki é pa nhos odja ki povu di Kabu Verdi ka meste vasina. Povu di Kabu Verdi ka meste vasina. Nhos odja. Nhos sa ta odja, nu ata sigi. Povu Kabu Verdi ka meste vasina, gentis. Union Europeia sa ta juga, UK sa ta juga, Merka sa ta juga, Xina sa ta juga, Índia sa, tudu kes país la sa ta juga ku povu. Es kre tene-nu tudu konfundidu i ku medu pamodi nu ta móre, pamodi Covid, pamodi vasina. Nton dja nu fika tudu trapadjadu. Nhu odja es notísia li. Universidade de Oxford, em parceria com a AstraZeneca, está em torno de uma polêmica na Europa. Alguns países do continente não recomendam doses do imunizante para a população acima de 65 anos, que está justamente no grupo de risco da doença. Países como Alemanha, Áustria, Suécia, Polônia e França não recomendam a imunização de idosos com a vacina produzida pela farmacêutica AstraZeneca em parceria com a Universidade de Oxford, porque, segundo as autoridades de saúde dessas nações, não há estudos suficientes que comprovem a eficácia do imunizante em pessoas com mais de 65 anos. Os testes nessa população continuam em andamento. Esses países já têm outras opções de vacinas, como as da Pfizer e da Moderna, que têm testes de eficácia concluídos nesse grupo etário. Não é o caso do Brasil, que tem disponível, por enquanto, apenas as vacinas da AstraZeneca Oxford e a Coronavac, produzida pelo Instituto Butantan em parceria com o laboratório chinês Sinovac. Apesar dos dois imunizantes precisarem de mais estudos sobre a eficácia, ambos apresentaram índices altos de segurança e de redução da gravidade da doença. Por isso, não só o Brasil, como o Reino Unido, Índia, México e Argentina aprovaram o uso emergencial tanto da vacina de Oxford quanto da Coronavac para todas as faixas etárias. A vacina não dá para afirmar que ela é eficaz acima de 65 anos, porque nós não temos o dado. Isso não significa que a vacina não é eficaz. São duas coisas diferentes. A melhor vacina é aquela que está no seu braço. Ponto. Ou seja, não há risco, não há, não precisa ter medo do ponto de vista de segurança. Os idosos estão entre as pessoas mais vulneráveis à Covid-19. Por isso, a recomendação de médicos e das sociedades brasileiras de imunização. Ah, gente, não ouvi, não ouvi dizer que você está fanhoso. Chame bem para live. Não ouvi dizer que você está fanhoso. E é xuxadeira, cá. É fla ki vacina é, é aconselhável cada idoso. Na América, está sem notícia que pessoas, elderly peoples, elderly people, it's the, é, é pessoas que têm fragilidade, que se panha Covid, ta morre. E lá, esta fla pa modi, na Brasil, esta fla ki vacina pode dar tudo alguém, mas menos idoso. Na undi ki sta verdade? Cá nu tene otus mintira pa nem poi li. Povo di Cabo Verde, abo bu ka tene sintomas, anos é ka sintomáticos, anos nu ka sa morre, pamodi é un grasa ki Deus danu. Na Brasil morre monti di algen, na Amérika morre milhares di algen, na sa ta morredu milhons di algen na Europa, milhons di algen na Amérika, ma na Cabo Verde morre 155, ki é mintira di governu, purki es governu li é un governu di mintira. Pa N splika nhos pamodi es governu li nhos ka debe kunfia na el, xa-m poi kel notísia li. Nhos odja kel notísia li pa nhos odja pamodi es governu li ta konta mintira. N sa ta traze nhos odja. Que propostas concretas tem o MPD para criar postos de trabalho em Cabo Verde? A nossa proposta é definir uma meta muito clara, porque quem governa ou quem quer governar tem que assumir compromissos. 45 mil postos de trabalho em 5 anos. Um emprego de preferência bem remunerado, que esteja ao alcance dos nossos jovens bem formados, capacitados para poderem ter o seu futuro construído. Os empregos não nascem e não caem do céu. Fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Uma coisa é estar na campanha a fazer uh, uh, declarações, a tomar posições, outra coisa é estar, estar na governação. Você mentiu! Mentiroso! Mentiroso! Homem sem Gente, dja nhos odja, dja nhos odja e promete-nu avion, avion ka ten. E promete-nu barku, barku ka ten. E promete-nu aeroportu, aeroportu ka ten. Nhos sa ta, xon es sa ta obi dretu pamodi es kre brinka-m ku nha internet. Nton es sta dretu. Es é, es, es é idiota. Es sa ta tenta blokia internet. N ta muda gosi di pa otu lugar. Dja N viaja di un sidadi pa kel otu. Es é sa tras di blokia-m vídiu. Es guvernu li é un guvernu di idiota. Es promete 11 avion. 10 ku mas un, 11. Non di avion. Non di avion. Agora, Covid-19, xa N torna bai pa kel asuntu li. Covid-19, na Kabu Verdi, guvernu faze-l un mákina di faze dinheru. E tormenta povu, e poi povu dentu di kaza fitxadu ku Presidenti di Repúblika, Carlos Fonseca, de stadu di emerjénsia. Na stadu di emerjénsia tinha más poku algen ki. Emerjênsia. Antis tinha stadu di emerjênsia. Ami N ka ta ntende kel kuza li. Ma, djentis, nhos obi li, es sa ta kuza, xa-m poi otu. N ta kontuina live na otu pa mostra-s pamodi ami é pizadu. N ta mostra-s ti undi ami é kapás di faze. Es sa ta, es sa ta poi imajen bai lentu. Es sa poi imajen bai lentu. N ta mostra-s. N ta sai di kel-li, N ta entra na otu. N ta mostra-s kuzê ki ami é gósi li. Nhos ben odja, nhos ta pode odja vídiu di otru manera. Nu ta odja vídiu di otu manera. Dja N entra na stúdiu, N ta fitxa kel-li, N ta entra kel otu. I nhos obi, nhos sa ta obi, xa un si sa ta obi dretu, N ta entra otu stúdiu. Nhos obi li, N sa ta poi nhos, eli, N sa ta poi nhos un imajen di vasinason. N sa ta poi nhos kel imajen li ki é pa nhos pode odja. I nu ta pode odja kel kel-li midjór. Nu odja-l. Bataria sta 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 poku, má N ta N ta faze un jugada gósi li. Xa-m odja, bataria sta poku li, si mi N ten ki abri, xa-m poi sô kel vídiu li pa N bai pa live própi. I Nome del, Facebook. Nhos para li nhos ta odja djentis. E ka sa ta dexa, e sa ta blokian imajens, es ka sa ta dexa kuza pasa djentis. Nhos sa ta odja, es ka sa ta dexa kuza pasa, mas li nu ta rotxa. Ago xa-m poi, N ka ta konsigi poi kel imajen, ma N ta pô-l di otu manera ki nhos ta odja. Xa-m entra bodcast, N fitxa kel otu li, N fika mi na live pa N odja na undi ki es ta entra. Si es ta entra na ses. Xa-m mostra-s mó ki é nos é pizadu li na Mérka. N ta fitxa dos algen. N ta fitxa dos algen, N ta fitxa kel-li. Spera, N sai di kel-li, djentis. Gentis, kuzê ki es sa ta faze? Es pega na nha konputador, es dixi redi di xou, ki é Wi-Fi, N tive ki muda pa N abri otu stúdiu, agora go li go, N sa ta fla nhos na linguajen, agora sta para ses mai. N ka sa koba-s nau, agora N ta fla nhos, nhos ta para nhos mai. Ago dja N entra na otu go ki é más putenti. Obijetivu ki N sta li ta fla nhos, N ta poi nhos kel notísia di otru manera. É un kanbada di lokus ki nu tene. Nu tene na Kabu Verdi tudu algen ku medu pamodi algen ka tene medu di Covid, algen tene medu di vasina. Nhos odja li, é xuxadera ki sta ne. Abo tudu algen ta tene medu di covid, é ka di vasina. Algen go tene medu di vasina. Pamodi ki algen tene medu di vasina? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Xa-m fitxa kel otu li pa N larga-s da mon pa es odja pamodi N ta kontuina. Asin, asin es ta odja pamodi es é patétiku, ignoranti, es ka kre pa mensajen pasa, ma es kre odja povu ta vasinadu ta móre. Xa N abri otu, N ta sigi live li, N ta konpartilha. Nton, kuzê ki ta kontise gósi go? Nhos odja, N tene go, nhos sa ta odja? N tive ki fitxa kel-li pa mi N entra na otu. Nhos odja li go. Nhos odja kuzê ki sta kontise. Xa N poi asi ki nha ta parse. I povu kabuverdianu, vasina na Kabu Verdi ka ta justifika. Vasina na Kabu Verdi é un negósiu di guvernu. Guvernu li é un guvernu rabidanti. Nhos odja, vasina sai na tudu país du mundu. Vasina dja suspendedu na Noruega, na Finlándia, na Lituánia, na monti país. Gósi li dja sai ku notísia ki, xa-m poi kel notísia ki é pa nhos pode odja, N ta poi nhos el li nhos ta odja. Pamodi i djentis, nhos repara ma Alexandre muitas vezes ta lê mas e ka sabe interpreta. Ok, muito bom. Nhos odja un kuza li i. Kuzê ki nhos sa ta lé li si li? Xa-m pô-l asi pa N odja si nhos ta pode lé-l midjór. Nhos ta pode lé midjór la si la? Nhos sa ta odja? Xa-m ben pa li. Nhos sa ta odja kuzê ki sta li si li? Nhos sa ta lé, gentis? Nhos lé pa nhos fla-m. Nhos sa ta lé? Es sa ta fla si, Es sa ta tra notísia ki sta prubléma entri Union Europeia i UK. UK é konkretamenti Inglatéra. I, i tanben tudu país ki sa ta produzi vasina sa ta bende se pexi. N sa ta ben splika nhos pa nhos intende. I tudu país ki sa ta bende, ki sa ta, ki sa ta, ki ta produzi vasina, kuzê ki es sa ta faze? E ta bende se pexi. E ta bende se pexi, e ta bende se pexi. Nton, kuzê ki e ta faze ku bende se pexi? É se ekonomia. Monopóliu di merkadu. Kuantu mais konsumidor bu ten, más produtu bu ta omenta, más produson bu ta omenta i más dinheru bu ta faze. Vasina ka sta fazedu pa salva povu. Vasina sta ta fazedu pa ganha dinheru. I anos, pa kel vasina li pode funsiona, es ka ta fla-u, pur izénplu, abo óra ki N ta bende, pur izénplu, un un sanduíche, ô óra ki N ta bende, pur izénplu, un serveja. Ó, kel serveja li e kel-li, sen ka bende bibida, pamodi bibida ka ta praia mutu ben. Óra ki N sta bende un sanduíche, N ta fla-u, kel produtu li é orgániku, N ta uza sô kuza fresku, es ton é pon, pon li ten kualidadi i, i produtu ki nu ta fai tudu é lokal, e, na, é produzidu li, isu tal, nton nhos ta kunpra kel produtu li. Mo McDonald. Kantu kel donu di McDonald abri McDonald, ele poi na se kabesa ki McDonald é midjor di ki tudu otu pon, di ki tudu otu sandwich, di ki tudu otu anburger, ses anburger. Ele ka meste sabe. Ele poi na se kabesa kela konvikson, ele seita bende McDonald kantu e kumesa na inísiu. Kel-li ki é stória di produtor di McDonald. Tinha un monti algen ta bendeba, má el é un bês. El foka na kel un bês. Otus fika ta bende kel-li, ta bende kel otu, ta da pa li, ta da pa la. El fika un bês na kel-la. McDonald toma, toma Amérika interu, toma Turkia, ba txiga Europa, McDonald sa ta krese. I gósi li, dja es ben sai ku pulítika ki McDonald, produtu McDonald é ka di kualidadi. Sta studadu. Nton es vasina, es vasina é o mesmu sistema. Es vasina inda ka odjadu konsekuensia. Purki un vasina produzidu na un anu, e ka ten 10 anu, e ka ten 8 anu, e ka ten 6 anu, e ka ten 7 anu, e ka ten 3 anu, e ka ten 2 anu, e ka ten 1 anu. I vasina é pa futuru. Abo bu ka ta toma vasina pa prezenti pa bu ten rezultadu di vasina. Nton, kantu es faze McDonald, éra pa futuru. Gósi li ben odjadu ki McDonald é un produtu ki ka ten nutrison. É un produtu ki bu ta kume ta kria, txeu algen ta fika obezu, algen ta fika sen nutrienti na el. Bu ta kume-l bu ta xinti fómi poku momentu pamodi é produtu di pésima kualidadi. Vasina tanben, kel vasina ki sta la ka ten studu di au longu prazu au médiu prazu. Kel vasina la é fetu oji, na 2 dia, 3 dia, na 6 mês ou 5 mês, 7 mês, 8 mês, vasina ka da tenpu di di, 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 di mostra se kualidadi, di kuzê ki el pode faze, ki ifeitus sekundárius. I kes algen ki ta difende vasina, ki sa ta toma vasina, nhos juiz nhos orédja. Di li un anu, 2 anu, 3 anu, 4 anu, 5 anu, si ben da nhos kanser, ka nhos ben fla pa mi ki ten boka fedi. Purki é ka mi, é vasina. Vasina debe ser, óra ki bu ta dadu, a un produtu ki ta fazedu na farmasêutika, e ta fazedu un testu diterminadu. Un mudjer pa ten un fidju e ten ki ten 9 mês. E ka pode ten un fidju na 7 mês, na 5 mês, na 4 mês, na 3 mês. Na 7 mês é prematura, e ten ki bai pa e pa el bai pa tratamentu pa zoe mo ki ta ta salva kel mininu. Nton es vasina li goi ne ka mininu di 7 mês. Es vasina li, es vasina li é un vasina di nen 8 mês. Nha jenti, prazu di un vasina é na un priudu di 5 anus, 10 anu, 20 anus. Pamodi é, é pa futuru. Abo bu ka pode toma un vasina, un vasina ki inda bu ka sabe ki ifeitus kolaterais ki el ta faze. El pode da-u dor di kabesa, pode da-u trombozi, ke kila, ma abo kel-li ka tudu, abo kel-li é prezenti. Kel ifeitu kolaterais ki sta faze-u gosi li, di li 2 anu, 1 anu, el pode da-u kanser. E pode faze-u paralisia mental i mental, e pode faze-u stadu kardieku, e pode, pamodi é un produtu ku sa ta ba podu ki ta ki ta muda-u bu sistema total, bu DNA, e ta mata-u bu imunidadi, e ta entra ku otus produtus pa ba faze difeza kontra es vírus. Nton kuzê ki ten? Guvernu di Kabu Verdi, N ta foka na guvernu di Kabu Verdi, e perde oportunidadi di mas un bes de ganha konfiansa di povu. Povu di Kabu Verdi ka meste vasina. Covid mata algen dja? Nhos risponde-m. N kre pa nhos risponde na live si na Kabu Verdi Covid mata algen. Nhos risponde-m. Nhos risponde-m si Covid mata mas di ki 150, 155 algen ki morre na 563, 0,0003. É inposível, é inadmissível, ka ten argumentu, ka ten justifikason pa vasina povu di Kabu Verdi. Agora nu bai na otu pontu. E AstraZeneca foi suspendedu na várius país na Europa. Agora nhos oia loucura di povu. Várius países na Europa suspende e ki sta notísia ta kore tudu kau. E gosi li dja ben ku tioria ki UK e otus países ki ki ta uza ses produtu, ki kre bende ses produtu, sa ta fla ki Union Europeia sa ta faze nugósiu pa ka dexa ses produtu sai pa sai otu tipu di produtu. Ker dizer, tendu un interesi na ki sanduíche ô na ki galinha ô na ki pexi ki sa ta bendedu, pamodi es sta ta luta pa es bende es vasina pa es pode ganha dinheru. Es es ka sa ta preokupa ku saúdi di povu, purki si es ta preokupaba ku saúdi di povu, es ta djuntaba tudu, es ta trabadjaba djuntu. Kuzê ki nhos ta fla-m na rasiosinu? Si es es kria ben di povu, tudu kes laburatóriu na mundu, es ta fazeba un enkontru, es ta xintaba ku kes kabesons, es ta djuntaba djuntu, es ta trabadjaba djuntu, es ta produziba un vasina. Es ta leba kes tudu kes riseitas ô modi ki es ta faze, na pa mi N ka ta ntende di laburatóriu. Nton, es ta djuntaba, es ta fazeba un trabadju sima metaformi. Metaformi é pa diabétiku. Ka ten metaformi di kel-li ku metaformi di Xina, ku metaformi di kel otu. Ten un produtu, un aspirina, é aspirina. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo óra ki bu faze vasina di Covid-19, ki nómi ki el ten? El ten ki ten nómi di AstraZeneca, Sputnik, Moderna, Covax, un monti nómi. Agora, sta en kiston li, es sa ta bende moda McDonald's, Subway, ki N sta li na el, nhos sa ta odja, N sta li na Subway, nhos sa ta odja, nhos odja sinblu di Subway, nhos sa ta odja, nhos sa ta lé li, Subway. N ben Subway, N ben faze live li oji, pamodi N ten ki kóre pa N viaja mo dodu pa N pode faze live pa povu Kabu Verdi. Kuzê ki ta kontise? Subway i Dunkin Donuts, Wendy i tudu kes kes ta bende kes fast food i Taco Bell i tudu kes nomi, é un monti nomi. Nton kuzê ki ta faze kada un des ta bende o mesma porkaria pamodi ses produtu. Alen ki li na Subway ami N ta kume, N ka ta kume karni, N ta kume, N faze un sanduíche di vegetal, ki é só vegetais i tanben ku cheese, Swiss cheese ki N ta toma. La ten lettuce ki é alfase, ten sabola, ten pipinu, ten tumati, ten pimenton, ten, ten tudu kes produtus ki é natural. Produtu natural signifika produtus i, i vegetais, pamodi N ka ta kume karni. Mas kuzê ki sa ta kontise na nos povu? Nos povu sa ta konfundidu, pamodi nos povu é un povu ka informadu. I u ki é inkrivel ki sa parse, sa parse un monti dotoradus go. Un monti dotoradus, kada un ta difende, un ta difende Inglaterra, kel otu ta difende Fransa, kel otu ta difende kel otu, kel otu ta difende kel-li, kada un kel-li, un kanbada di doidus ki nu sta. Mi mé, nos tudu nu sta doidu, nu sta loku, nu ka tene konhisimentu des faktu, purki é un kumérsiu ki stadu nel, é vida di algen ki stadu nel. I guvernu di Kabu Verdi tanbe ta kai mo patinhu, pamodi kel-li é un kolega ki fla. El fla si, Nau, bu krê pamodi govérnu di Kabu Verdi ka ten puder na meiu di kes país industrializadu. Ok, prontu, na nha kaza ningen ka ta toma vasina. Nha mai ka ta toma, nha irmon ka ta toma, nha subrinhus ka ta toma, nhas primu ka ta toma, pamodi dja N inkuti-s na kabésa pamodi ka meste vasina. Es, es ka ta móre. Es ka ten nisisidadi di toma vasina, Kabu Verdi ka prisiza di vasina i kaba inda más inda un vasina ki é gravi. Ta fladu ki Union Europeia sa ta ataka UK pamodi kel produson é di UK, pamodi es kre toma merkadu. Nton é xuxadera ki stadu nel, djentis. Agora, xa N da go kel lójika go di rasiosíniu. Nu pensa ben, N ten kel kuza li. Bu kre kaba ku ignoranti? Bu kre kaba ku ignoranti? Xa-m pô uza kabésa, bu bu ilimina ignoranti di bu di bu lista, di bu lista di pensar. I na alegoria di Aristóteles, N ta bai tudu óra na kel kuza li, tudu ómi é mentirozu. Alex é um homem, Alex é mentiroso. Ok. Tudo homem é palhaço. João é palhaço, Alex e, e uh, João é todo homem é palhaço. João é um homem, então João é um palhaço. Já torna bem. Tudo mulher é puta. E Joana é mulher, então Joana é puta. Então, nos torna, já torna de nós, mas, por exemplo, tudo chinês é, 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 é ladrão. João e, e Johnny, e Johnny oh, e Manel é chinês, então ele é ladrão. Agora não é na lógica, agora mostra isso. Tudo vacina se ta djobe mercado. Sa djobe mercado. E Merka sa produzi vacina, signifika ki Merka sa djobe mercado. Agora nu da mais um. Tudo vacina é falsu, oh, tudo vacina sa fazedu pamodi Covid. Nton bu tene Covid, vacina é pa bo. É na, é na, logicamente, tudo vacina sa ta manipuladu. Nton, komu vacina é di Covid, Covid é manipuladu. Nton, kel é lójika du rasiosíniu. Kuzê ki ta kontise si vasina ki ta kura Covid 19, ki ka, ki N ka ta kridita, ka ten vasina pa kura Covid 19, purki inda é ka sta 100 pur sentu, ten uns inda ki sta sprimentadu na animal, ten uns ki sta ta mata animal, ten uns ki tene medu dadu pur kauza es ka sabe konsekuensia, ten uns ki sta ta dadu ki sta faze ifeitus, ten uns ki sta ta dadu inda ka faze ifeitus. Nton, sta tudu baradjadu. Kuzê ki sta ta kontise? Nton, es sta ta atormenta povu. Agora go, bu ten medu di medikamentu, dja bu ka ten medu di Covid-19. Nhos intende rasiosíniu, djentis? Ningen ka ten medu di Covid-19, nhos ka sta ta papiadu na Covid-19, di infetadu, bu ta poi maskra, N ta poi nha maskra, nhos obi, N ta poi nha maskra. Ok. Dja N sta ok. Agora, medikamentu ki é pa kura é kel-la ki é prubléma. Nhos ka atxa pamodi ka sta kuza dretu nes asuntu? Covid 19, sima vasina sa ta kontadu monti mintira, Covid 19 tene un monti mintira pur ditrás. I na Kabu Verdi nos nu ten prova des mintira pamodi algen ka more. Nhos sabe purke ki algen more na Holanda txeu, na Fransa txeu? Na Inglatéra txeu, na Spanha txeu, na Itália txeu, na Mérka txeu, na Xina txeu, tanbê na Europa, na kes país di Europa i Amérika, móre txeu. É pamodi dinheru. Kantu Covid 19 saíba, es ka tinha konhisimentu di modi ki bu ta trata un algen si panha Covid. Má Covid, sugundu informason, é kriadu na laboratóriu. É un produtu kriadu na laboratóriu. Deus ka kria Covid, nha jenti. Covid ka na ka ben di ninhun animal. Un bes es sa ta fla ma ben di un animal na Xina ku ta kume, na Shanghai, mo kel sidadi txoma, kel otu ta fla e ben na un pásaru, kel otu ta fla e ben na un animal ki ta sta na árvori. Kada algen ta da se nomi di se manera. É di makaku, tudu algen dodu. Kada algen ta papia di li, kel otu fla é Xina ki kria, kel otu fla é Amérika, kel otu ta fla é na kuza di géra, kel otu ta fla. Kada algen ta traze se opinion. Nhos, xa-m faze nhos un pergunta li. Xa-m faze nhos un pergunta. Nhos ta kridita ki vasina abo di vírus ka sabedu modi ki vírus ben? So un katxupada. Agora nhos ta kridita ki si abo bu tene un katxupada, bu ka tene serteza, bu ka sabe di nada, di, abo ka sabe nada. Bu ta faze análise, Bu ta fladu bu é puzitivu, ma bo ta kume, bu ta deta, bu ta pupu, bu ta xixi, bu ta tudu kau, bo ka ta móre, abo ta kóre, bu ta amar, bu ta nada, bu ta faze tudu kuza. Algen na Kabu Verdi tene ku sa ta ta ser puzitivu, sima sa ta fla, ta ser puzitivu. E ka ta sabe. Poi ka faze teste, dipôs Covid ta pasa. El é ka sabe si sta puzitivu. Ami, si ami N ta sta puzitivu, e ka sta mata-m, e ka sta leba-m kama, ami N sta normal. Ki N ka sabe, signifika ki N ka meste vasina. Nhos sta ta ntende? I u ki ta fazedu kel vasina ta metedu kel antikorpu, antikorpu ki ta fla kel produtus di Covid 19, kel vírus, bu ta metedu pa bu korpu bai pa ba adapta pa ten kel antikorpu. Ora ki bu metedu kel vasina, bu ta da puzitivu. Algen ta toma vasina ta fika puzitivu. Monti algen ba faze testi da puzitivu. Nhos ka atxa kuma kuza li ka sta dretu? Kel-li na país dizenvolvidu. N ka sta papia nhos na Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Kel-li na país dizenvolvidu. Algen ta toma vasina, kaba, el ta faze testi, el ta da puzitivu. Ami, se pa N toma vasina, pa N ba faze testi, pa da puzitivu, é midjór N ka toma vasina, N ba faze testi, da puzitivu. É coisas lógico, gente. E governo de Cabo Verde, eles acham maneira de ganhar dinheiro. Governo li, governo, não, é que de prova de Covid-19, que de Covid-19. Covid-19, se vacina, só com o problema que foi o Covid. Já ouvi, tem prova que cria no laboratório, esse está falando, não nunca sabe, a de espina, porque você entende o que você está falando. Isso está falando de especulação, ninguém nunca sabe. Ningen ka sabe di nada. Fladu éra di makaku. Fladu éra di un pa un animal la na Xina ki algen sa ta kumeba. Fladu di mursegu. Fladu di kel otu. Fladu di kel-li. Fladu di laboratóriu. Fladu di kau di géra. Fladu di di produson. Fladu di Bill Gates. Fladu di kel-li. Fladu di kel otu. Ker dizer, nos é un banda di palhasu i doidus. Kuzê ki bu ten di faze nes situason? Abstén. Ka bu toma vasina. Ka bu faze parti di es palhasada. Ka bu dexa OMS, Organizason Mundial di Saúdi, who, i i World Health Organization, CDC, Kontrolu di Disease i Kontrolu di Duensa, Sentru di Kontrolu di Disease, kes ku di duensa. Nton kuzê ki ta kontise? Anos nu sa ta tratadu di palhasadas. Inda bu ta ba go poi bu vida na kabesa en risku, bu ta poi bu família en risku, bu ta poi bu fidju en risku, bu ta móre, bu fidju ta fika sen pai, sen mai, bu ta paraliza, bu ka pode ba trabadju i bu bus gentis grandi. Nhos oia kel notísia, na Brazil es fla ki vasina, algen a partir di 60 anu pa riba ka pode toma vasina. Pamodi? Gentis, es sta un katxupada. Agora, governanti di Kabu Verdi Mi nunka fazi testi ki fari vasina. E bu sta bon? E si pa? A bon. Si bu xinti sintomas, bu ta ba fazi testi. Si bu ka si xinti sintomas, bu ka pudi ba fazi testi. Agora, si bu kre ba fazi testi di ba pa bo, ba fazi testi. Agora, testi bu ba fazi ou ka ba fazi, covid dau ou ka dau, ka ten nada a ver ku testi. Testi é sinplismenti pa avizau ma vasina. Bu a fazi testi ou ka fazi testi, ka ten prublema. Agora, si bu toma vasina, ka ta distoma. Povu di Kabu Verdi, si nhos toma vasina, Kabu Verdi ten bon ospital, nhos ka oia? Ten grandis medikus, ten grandis laburatórius, sientistas, ten grandis ospitais, ten grandis anbulansias. Kabu Verdi ten grandis laburatórius. Kabu Verdi ten grandi puténsia mundial. Si na Inglatéra, na Alemanha, na Suísa, na paízis dizenvolvidu, algen sa ta toma, ta ten prubléma, agó nhos imajina nhos go na Kabu Verdi, sen bu toma bu tene prubléma, ki é ka di Covid, ki é prubléma di mizéria, pamodi bu ka tene un trabadju, bu ka tene un raforma, bu ka tene água, bu ka tene transporti, bu ka tene oportunidadi dentru di país, un país ki sa ta pasa mumentus difísil, Kabu Verdi. Ala prublema di Alex Saab la i sa ta bai entra titu tururista ki pode mata prizidenti di Kabu Verdi, ki pode mata nos primeru-ministru, ki pode mata nos ministru, ki pode distrui lugaris, ki pode poi bonbas. Nos nu sta nun situason ki nu ka sabe. Pamodi mexe ku Alex Saab bu ka sabe na undi ki bu mexe. Kabu Verdi dja da orden di extradison pa Merka. Si Alex Saab sai pa Kabu di Kabu Verdi pa Merka, es pode pripara. N kre odja si nen avion guarda kostera nu ka tene, ki es sa bendedu, ma sa stragadu dja bendedu. Pa ka se kantu milhon, 14 milhons virgula, 14 pontu tal milhons dja bendedu. Pamodi tudu kuza ta bendedu. Kabu Verdi ka ten militar. Militar di Kabu Verdi ka sai da tiru. Militar di Kabu Verdi nunka ba géra. Militar di Kabu Verdi, kuartel é ka kuartel. É ka nun kuartel, é un kuartel ki un grupu di un grandis mersenáriu ta bai ta distrui kel kuartel la. Purki pesoas ki nunka tivi, nunka tivi na matu, nunka tivi na géra, nunka tivi spriénsia. Nhos sa ta ntende? Nton, kuzê ki sta kontise? Kabu Verdi sta nun situason prigozu. Ago, es Covid 19 li sa ta ben rabenta ku Kabu Verdi, kel vírus li. Si, si Covid 19 ka mata-u, vasina ta mata-u. Nhos sa ta obi? É ka mi ki ten boka fedu, nau. Si bu toma vasina, pode mata-u, pode paraliza-u, pode da-u tronbozi. Komu Covid ka sta mata-u, nen da-u tronbozi, nen, nen paraliza-u, nton bu ta toma, bu ta toma vasina, dispôs bu ka ta ben txora pa ka ten rapendedu. Anos inda nu sta na tenpu, povu di Kabu Verdi. Tudu imigranti pa pega tilifoni pa txoma ses familia i amigu na Facebook, manda mensaji pa ka toma es vasina di zimola. Familias ki ten infermeru, maridus i fidjus, nhos papia ku nhos infermerus i nhos infermeras ku mudjer pa nhos maridu o nhos mudjer ki é infermeru pa ka toma es vasina. Purki guvernu di di Kabu Verdi di kada un algen ki toma vasina e sa ta pagadu dinheru. Nhos atxa ki guvernu ta ama nhos? Si, si guvernu di Kabu Verdi ta amaba Kabu Verdi, dja nu tinha 45 mil postu di trabadju, dja nu tinha 11 avion ta voaba na séu di Kabu Verdi, dja nu tinha viajens doméstiku dentu di Kabu Verdi, dja nu tinha água na tornera, água! postus di trabadju, investimentus, dja nu tinha anbulánsia, ospitais, dja nu tinha tudu. Si governanti ta amaba Kabu Verdi, si es governu li ta ama povu di Kabu Verdi, el ka ta lebaba vasina, el ta lebaba kumida, el ta distribuíba pa povu. Agora, go, modi ki vasina é di grasa, arroz di Japon é pagu? Ta faze lójika, gentis? Nhos responde-m. Gentis, N kre pa nhos responde-m. Si mi ki sta dodu, si, si N sta dodu, nhos fla-m si N sta dodu. Si N sta dodu, nhos fla-m. Si N ka sta dodu, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Gentis, si N sta dretu, nhos da dedu pa altura. Si N sta mariadu, nhos poi nau. Purki abo, vasina é fetu na laburatóriu. Vasina é fetu na alta kredu, na teknolojias avansadus, pa sientistas di medisina. E ta ba dadu di grasa na Kabu Verdi. Ha? Aros ki ta plantadu na txon, ki ta da bureza. Aros, aros ta pari na txon. Na plantason di aros, es fla, so bu poi aros, e ta toma-u txada. É moda un, mo ki sta fla, mo bu poi un, un ortalon, ortalon so poi e ta, e ta krese, e ta, e ta toma tudu lugar. O padja, é mo padja. Padja ora ki ta nase, ta nase, ta bai pa tudu ladu. Aros tanbe si, aros bu ka ta poi é ka un pe, bu ka ta poi un pe di aros pa kria, pa pari na mesmu mangi, nau. Aros ora ku pol e ta spadja. Kuzê ki ta kontise? Dadu arroz di grasa di Japon, guvernu bende kada saku 1500 skudu, saku di 50 kilu pa 1500 skudu. Xa-m faze un konta li pa N odja. 1500 skudu, 1500 a dividir pur 50, ok? 1500 é divididu pur 50. N ta fla nhos kantu ki é bende kada kilu. Ta korta 0, 15, 3, 15, 15 igual a. É bende kada kilu di arroz na saku, na saku pa 30 skudu. Kada kilu di arroz na saku pa pa 30 skudu. Foi toneladas, milhares di toneladas. Ka foi só un bes nau, foi más di ki dos bes, toneladas y milha, 12 mil, 12, 12 milha, 12 something di barkus di arroz na 30 eskudu kada saku di 50 kilu. Ma ke ka ta bendeu saku, e ta bende empresa ke pa ba bende na retadju ki ta bendeu un kilu di arroz na Kabu Verdi, e pode ser un 60 ou 70, nhos kuriji-m kantu é un kilu di arroz na Kabu Verdi. Sim, ali mas um questão muito importante que mostra e Chaka Guru, Chaka Guru, Chaka Guru fla teste de coronavírus é 14 conto, vacina é grátis. Nhos atxa ki kel kuza li sta dretu? Agora N ta pidi nhos, kantu é un kilu di arroz na Cabo Verde? Nhos skreve-m kantu é un kilu di arroz na Cabo Verde, só pa N pode ten un noson pamodi di Cabo Verde presu é si. Kantu é un kilu di arroz atual na Cabo Verde? 70 escudo ou 100 escudo ou 80? Nhos responde-m. Nhos responde-m, gentis. Un kilu di arroz na Cabo Verde. Nhos skreve, nhos skreve, nhos fla, nu faze entertainment. Un kilu di arroz na Cabo Verde kantu ki kusta? Nhos ta skreve, N ta odja. Kenha ki skreve, N ta pode odja. Kuzê ki ta kontise? Xa-m oia kel kumentáriu li sin. Mundu interu ten 90 pur sentu ki vírus foi kriadu na laboratóriu i postu na mundu. N fla ma vasina ou é kre ou nu ka kre nu no ki ta toma pamodi na futuru nu ka ta dizeja viaja pa frontera. Obi li, ami N ka meste viaja pa ninhun país di mundu. Ami pa N toma kel vasina la pa móre, N ka meste sai di Merka, N ta fika dentu di Merka. Hã? Sim, sim, bu tem razão. Nhos odja li. Nhos é um inteligente. Nhos é um inteligente. Rony de, de base. Deus, Deus foi muito impiedoso consigo, senhor. É muita ignorância para um indivíduo só. Bu tem razão mesmo. Kantu Galileu fla ki sol ki era sentru di universu, tudu algen txoma Galileu di dodu i ate ba para na guti i mo ki es ta fla-l e ba para na i mo ki es ta fla kel kuza me me na na gut katili mo kel kuza txoma N skese nomi del ke ba podu ke sapadu pa sapadu piskos pamodi sa ta blasfemia pamodi sa ta blasfemia ki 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 es sa konta mintira kontra ensinus ki mundu staba ben odjadu dispôs di ki Galileu ben móre ki ben ki ben analizadu odjadu kuma Galileu tinha razon kantu i ok kantu kel inventor di avion fla pamodi ta faze un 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 kuza ki ta voa tudu algen txoma-l di dodu gosi nu ka sa voa na avion Bu tem razão man. Rony é um kuza novo. É um kuza, é um kuza ki nhos nhos ka tem sentido, porque nhos nhos sa ta foca na Alex. Nhos sa ta compete ku Alex. Nhos nhos ka sa ta odja família ki sa ta ba morre. Nhos nhos ka sa ta odja povo ta sufri. A nhos nhos sa li ta papia kuza bonito, ki ka tem boniteza, gente. Es vacina ta mata alguém. Covid ta mata alguém. E mata alguém na Cabo Verde, Covid mata alguém. Hã? Sim, tem alguém que toma vacina que morre. Tem prova. Tem alguém que toma vacina que ka morre. Tem alguém que toma vacina que morre. Ó puto, ouve um coisa ali, puto. Xa-m da un dos toki li pa bu ben ku kabesa na lugar pamodi N ka kre respondeba bo. Porque N sabe kel, kel jogo li. E ka bu fla sima ki so bu toma vacina Bu ta móre. Ka ten algen ki toma vasina ki móre? Gentis, nhos fla-m si ten algen ki toma vasina ki móre, si é verdadi ô nau. Nhos ka obi na notísia? Ka sai na internet? Ka sai médiku na Brazil ki toma vasina dipôs é móre? En, nhos para ku kuza. É ka mi ki sta en kauza. É ka mi ki sta en kauza, é povu, gentis. N ka sa ta ben responde-u más pamodi i i N ka sa ta ben, N ta ignora, N ta ignora kes kuza la purki i N ka ten ténpu pa kes kuza si li nau. É koiza sériu, koiza sériu. Óki txiga na bu na bu mai ô na bu pai ô na bu mudjer ô na bu fidju ki na bo dja si txiga ki bu toma ku móre bu ta bai. Ma ki kontese kel-la ku ta ben odja pamodi vasina ta mata? E pode mata sin, e pode ka mata. Ma pamodi bo ki N ta poi nha kauza na un situason ki N ka sabe si e ta mata-m ô e ka ta mata-m? Kel-li ki é kiston. Eli, nho odja, odja kel notísia li. Mídia ta bafa. Nho sabe kantu algen ki móre di Covid-19? É tudu mintira. Móre más, no, Eli, nho sabe kantu kuzas ki sta li na Mérka, kel kuza di vasina li na Mérka? N ka sa ta obi-u más, nau, nen N ka sa lé bu kumentáriu tudu. Bu pode skrebe, N ka ta ben skrebe-u, N ka sa ta djobe-u, N ka sa ta lé bu kumentáriu. Bu pode skrebe, bu manda bai. Kuzê ki ta kontise, gentis? Nhos obi li. Vasina. sa ta kubridu. Si algen sa ta móre di vasina, mídia ka ta fla pamodi tudu sta kunpradu. N fazeba vídius fitxa-m Facebook pamodi vasina. Na prinsípiu, gósi es ka sa liga pamodi dja es odja ma kuza dja bai lonji. Nhos sabe kantu algen ki móre di vasina? Kel-li ka ta fladu. Nhos tene noson? Nhos tene noson? Kel-li ka ta papiadu. Ka sta papiadu na algen ki ta móre di vasina, ma sta papiadu algen ki móre di Covid-19. Ka sta papiadu di kantu ki matadu dentu di ospital pamodi Covid-19. Kel ventilador mata milharis di algen. Gentis, wake up! This is the time to wake up! Kel vasina na Kabu Verdi é di pésima kualidadi. Omi i kel di diretor di saúdi fla ki nasional di saúdi fla ki produson é en lotis. El é un grandi besta. Lotis di un produtu ka ta muda produtu. Seu bakan. Lote di un produtu ka ta muda produtu. É sin, é lote ta signifika é kel épuka di produson, prazu di, di, di aspirason y kuantidadi ki fazedu na kada lote. Ami dja ki N ta faze inventóriu di 20 lote, N ta fla un lote fazedu 60, kel otu fazedu 80, kel otu fazedu 70, kel otu fazedu 50, kel otu fazedu 100, dispôs kel otu ba pa 200, kel otu ba 300, N ta odja mo ki mo ki gráfiku ba ta subi, mo ki nu omenta produson y tanbe nu ta odja tenpu di di validadi, si ten ma longu ô ma kurtu. É kel-li ki é objetivu di lote y e ta y e ta inumera produtu, produson feitu na kel épuka. Ma kel produtu si é serveja Sagres, é Sagres. E ka ta ser Super Bock. E ka ta ser, pur izenplu, kel AstraZeneca na lote, e ta ser AstraZeneca si kre B20, 34, B400, 560 y tal, ou u ki for. Nhos sa ta ntende kuzê ki N sa fla nhos? É di muita responsabilidadi ora ki bu ta odja ignoranti ta fala u ki é ka sabe. Pa mi, N trabadja na fábrika, N sabe kuzê ki é lote. Ora ki N ta fazeba sopa, pur izénplu, nu ta faze sopa, N ta poi tudu produtu, ingridienti. Nhos obi kuzê ki N sa fla nhos. Xa N da nhos un parti di spiriénsia ki N tive. N ta trabadjaba na Salada Romaine Brand na Newburyport, ma na Massachusetts. I kantu N ta fazeba sopa, es ta da-m recipe. Recipe é ka menu nau, ma ki es ta fla-l risipienti. Risipienti é kel ki ta sta tudu kes produtu ki bu ta poi na sopa. Pur izénplu, si bu ta faze sopa di brókoli, el ten diferenti risipienti ki sopa, pur izénplu, di sopa di batata. i o sopa di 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 marisku. Kuzê ki ta kontise? Xa-m poi kel-li pa N pode papia más baxu pa djentis pode pamodi es tive el Sô pa nhos tene un noson, djentis, es fitxa-m internet na konputador, N troka di stúdiu rápidu online i ka sta da na nha konputador. Es slow down internet pamodi bu ta trabadja via wifi es otu video ki N ta faze si N kre faze N ta viaja N ta faze lonji agora mi N ta sai nhos odja li amor a bu povu é ka bisti bunitu é ka kalsa bunitu é ka poi perfume é ka sta na bazofaria nau ama bu povu nhos sabe kuze ki N tene bistidu pijama pijama ki N sta bistidu del N ta entra na nha karu N tive ki sai rapidu Pa N viaja 15 minutu pa N ben faze vídiu li un otu lugar. Nhos sa ta odja nhos sa ta odja diterminason óra ki bu ten. É kel-li ki ta falta na nos povu. Nos é ka un povu diterminadu. Anos é un povu pa li pa la. Oji abo é azul, manhan é verdi. Hã? Nton, kuzê ki ta kontise óras ki bu ten amor a bu povu? Ka inporta modi ku sta bistidu, na undi bu sta ta bai, bu sta ta sai pa bu alimenta bu povu. É ku prazer, é ku amor, é ka pagu. N ta durmi 3 óra madrugada, 4 óra madrugada, 2 óra madrugada, ta djobe Facebook, ta djobe YouTube, ta, ta, ta konsulta internet, ta Google ting, N ta prokura na undi ki konhisimentu sta, ta komunika ku algen pa da-m informason, kel otu, kel otu. Algen ta fla, Alexa, bo é dodu mé. Sim, Cabo Verde, hoje ele, ele, ele é um gajo na Cabo Verde que fla. Ya! Ami é kel-li ki N ta konselha, é kel-li ki N ta konselha, ma ami gosi N ta dimira kes algen ô na Mérka, algen na stranjeru inda na bureza, ki é un gaju na Kabu Verdi ki sa ta da un opinion sobri algen na algen na Mérka sa ta faze konpitison, a algen sa ta kumenta ta ataka-m. Why you come to attack me man? Ba ataka ONS, ba ataka laboratório, ba ataka médiku ki sta vasina algen, ba ataka Ulisses ki sta ta da povu mizéria. Agora mi N fika más inportanti di ki Ulisses? Ha? Nhos dexa di loucura man. Xa-m bai na kel asuntu ki N sta papiaba nhos. Nhos obi li. Nhos sa ta obi? Ok. Xa-m obi si sa ta sai. Xa-m obi si sa ta sai pa N pode papia ku nhos. Ya, ok. Ok, dja N txeka. Djentis, nhos obi li. Eli, asuntu di Covid 19, kabuverdianu, anos inda nu sta primaturu. U ki Patrick Fernandes fla, Alex, na nha opinion, N ta oia ma nes mumentu si Kabu Verdi deveria para ku es asuntu di vasina ku mas tenpu, mas informason, inisiu a vasina. Kel-li é Patrick ki fla. Ma Patrick, N ta faze-u un pergunta pa bu risponde-m. N sta faze-u un pergunta kategóriku. Bu ta atxa ki Kabu Verdi meste vasina? Ah? Thank you, Roberto Carlos Sanches Andrade. Thank you. N ta faze nhos pergunta. Nhos ta atxa ki Kabu Verdi precisa di vasina? Agora, eh, nhos sa ta da pa dodu, nhos sta na bureza, kazu ki xa-m odja mas un otu pergunta. Thank you. Xa-m poi kel kumentáriu la. Alex, bu live é fixe. Live é ka di meu. Ora ku ta papia sin, txeu algen ta leva siumis o ta Kabuverdianu é un povu konpleksadu. Ka bu fla nha live é fixe. Nos live é di nos. Live é ka di meu. Roberto, N ta fika-u agradesidu, ma live é di nos tudu. Live é ka di Alex. Pamodi mi N ka sa pagadu, ningen ka sa paga-m. Live é di nos, nha djenti. Xa-m lé kel otu kumentáriu la. Kazu Xa-m odja di si li. Kazu, kazu ki tivi na Kabu Verdi ka ta konpensa vasina pa vasina koitadu, konpensa gasta dinheru a toa sabendu ki familias. Nhos odja, oi un gaju ta pensa ku kabesa tronku i membru e oh i kabesa tronku i membru. Nhos odja la. Nu torna bai pa otu kumentariu. Nu torna bai pa otu kumentariu. Alex, vasina na na guvernu sta uzal so pa ingana algen por kauza di ileison a porta. Nhos odja, vasina dja fika un un produtu di kanpanha. É mas gravi inda di ki na Europa. Si guvernu sa ta uza vasina pamodi kanpanha, povu di Kabu Verdi sta pior di ki porku. Nu sabe kel-li pamodi tudu algen ki ta mata porku kai ta bende karni. Nu sa ta obi? Agora, tudu algen ki sa ta toma vasina, si da ifeitu kolaterais, bu ta ba simiteriu, bo dja bu ka bali pa nada, o bu ta paraliza, o trombozi, si da-u. Mas 80 pur sentu di algen ki toma vasina sufri ifeitus sekundariu. Kabu Verdi, povu sta nutridu. Ki nutrison ki povu ten? Povu, Deus da-nu sol ki ta da-u vitamina D ki luta kontra Covid 19. Ago bu meste vasina? Odja mas un otu algen. Muito bom thank you. Alex bu sta fazi bom trabadju nu sta nu sta djuntu nu sta na mesmu barku. Obrigado abo é un algen ki sta ta prokura luz bu ka sta ta prokura teoria e bazofaria e aparensia. Muito bom. E Cabo Verde ka meste vacina. Cabo Verde meste kumida. Cabo Verde meste trabadju. Agora, bu sa ta vacina pulidor pa ba xinta na rua? Bu sa vacina povu pa ba djuga karta? Bu sa vacina povu pa ba pa ba da kasu bodi? Sim, abo go, é vacina ki sa da saúde? Ami nha avó nunka toma vasina. Bu avó toma vasina? Kantu anu bu avó móre? Ha? Gente, nhos poi kel-li na nhos kabésa. Anos, ami nha avó nunka toma vasina, nha mai nunka toma vasina. Vasina kumesa ku nos, ku nha jerason, na skóla. Nhos odja li, mas un otu pergunta. El fla, ten vida, Alex, agora já é pa bu ben un refugiado a buska di redi di internet e pode komu un refugiado na el txeu algen ta dimira lives pamodi se era merkanu ki sta fazeba nhos ba odja merkanus ta faze live na instagram nhos ba odja otus povu ta faze na youtube pamodi ki anos é atrasadu mentalmente bu paga nhos ta paga internet ok algen ki sta li ta txoman di ignoranti ka bu odja nha live sai é ka forsa nha jenti. Ti kuza ki ami N ta faze, ki N ta gasta dinheru, ki N ta perde nha sonu, ki N ta studa, ki N ta lé, ki N ta prokura, inda N ta traze, N ta poi di grasa, inda bo inda ki ta ben, algen inda ki ta ben, ki ta ben, algen inda ki ta ben, ta ben dizenkuraja-m na na prugrama ki ami N sa faze. Si vidias pa e gasta un monti dinheru ku kes kuza li. Só em konputador é más di ki se kantu konputador, é ka só mi ki ten konputador. Só pa poi StreamYard é anu pagu. Ali nu ta ben poi mas un prugrama ki é avansadu, ki nu ta pode sai na un rulu i rulu i na na rulu i tanbe na i na i Netflix. Gentis, anos kuzê ki nu sta ta faze? É un revoluson na menti na povu di Kabu Verdi. Nhos kre fika kaladu, nhos fika kaladu. Má ka nhos ben tadja algen ki kre papia. Nhos abri nhos kanal, nhos ki ka gosta, nhos faze di nhos. Sinseramenti men. Sin, i eli oia un oia un kumentariu. Es ta vasina povu des des es ta vasina povu des pode enrikese ma so es guvernanti. Guvernu dja dadu 20 milhon so pa vasina atualmenti atu a a pokus dias. Nhu sabe 20 milhon pa vasina i kel 20 milhon ami N ka sa ntende si guvernu ta ba kunpra-l el ta gasta-l na vasina ami dja N fika go sen sabe ma banku tra-l dinheru pa el kunpra vasina ma ami N ka sabe na undi ki kel dinheru ta bai nos nada nu ka sabe anos sinplimenti di kada ves ki vasinadu mas dinheru ta entra pa kofri di kada ves ki nu ta enpobrisi mas dinheru ta enrikisi pulitiku di kada ves ki algen ba ta more mas dinheru pulitiku ta ganha ku covid 19 es guvernu li é pior guvernu ki ben mundu es guvernu li distrui povu di Kabu Verdi é ka distrui fizikamenti mentalmenti é separa irmon di irma, irmon ku irmon, irma ku irma, pai ku fidju ka ta papia. N konxe pai ka ta papia ku fidju pamodi fidju é PAICV, pai é MPD. Nton es korta rilason. Nhos ta atxa ki kel-li é normal? I uza vasina i uza vasina i uza vasina pa kanpanha dispos ki ta paga é kenha ki toma AstraZeneca é disgrasa i Pfizer é disgrasa i kel otu Moderna i Moderna é disgrasia kel otu Covax ou mo ki txoma é disgrasa tudu kes vasina é un jogu di dinheru Kabu Verdi ka meste vasina Kabu Verdianu ten algu na nos ki é spesial Sientistas ka ta fala di povu afrikanu, di kuzê ki nu ten na nos DNA. Nu ten algu spesial, pamodi si nu ka tinha, Ébola dja distruíba Áfrika moku. Si nu ka tinha, Sida e kababa ku Áfrika moku. Si nu ka tinha, Covid 19 mataba. Nos é tudu un povu dizorganizadu. Ma Mérka ki é organizadu móre milhons. Europa ki é organizadu móre milhons. Es ki ten ospital, es ki ten medikamentu, es ki ten médiku, es ki ten tudu kondisons. Es tudu es sa ta móre. Ma na Kabu Verdi es fla 155 algen. É mintira. Where? Na undi? Na undi ki algen móre na Kabu Verdi? Na undi? Na undi ki algen móre na Modi ki un mudjer ta móre di Covid-19? E ta lebadu pa ospital pamodi e sta duenti. Dispos ki el duenti, se fidju da-l banhu, se ses netu da-l banhu, se maridu o se mudjer da-l banhu, se vizinhu da-l banhu, troka-l di ropa, konpo-l kama, pô-l kumida na boka, laba-l, linpa-l, e ta ba ospital e ta more pamodi covid i familia sta tudu ku saudu na kasa. É kes li, kes invistigason li ki divia serba fetu di guvernu ta bende povu spiritu, ta bende alma di povu pa simiteriu. Es guvernu li ten ki sai djentis. Es guvernu li é un guvernu dimoniaku. Es guvernu li ka ten nada di ben ki e traze pa povu di Kabu Verdi. Es guvernu li traze-nu so azar. E tra-nu avion, txuba ka txobe. Nenti, é disgrasia. Es guvernu li é un guvernu fetu na meiu di disgrasiadus di Kabu Verdi. Sima Milton fla, es guvernu li sai di dentu di diabu. Pamodi kel guvernu li, primeru di tudu, na ta nase kel partidu li na ta nase es mata Renato Cardoso. Nen partidu ka sta fetu. Ka sabedu ken ki mata kel omi la. É un guvernu, kel partidu li é ka un partidu abensuadu. Kel é un partidu di disgrasia. Algen ki ta konpatiza, ta konpatua ku es guvernu, bu sa ta ser vitima di inimigu di bu propi familia. I bu pode sta sujeitu a ser kontaminadu ku es disgrasia des partidu. Es guvernu li, ha? Es guvernu li ten ki sai. E tra-nu avion, e kaba-nu ku TSV, e tra-nu barku, e aumenta so dizenpregu, e ka ta kria nun enpreza, imigranti ta diminui di ba Kabu Verdi, familia, saúdi fika pior, aeroportus internasional fika vaziu, barku ka ten, stibadoris ku prublema, agrikultor ku prublema, pastor ku prublema, piskador mar bendidu. Nhos sa ta odja un situason, ha? Nhos sa ta odja un situason di, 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 N sa li si N ta kuza. Nhos sa ta odja un situason di es guvernu. I gosi li, el ki abri porta pa Covid 19 entra Kabu Verdi. Purki mi N fazeba vídiu, N kria un plataforma, N txoma konsuladu di Kabu Verdi pa N fla-s ki en vez di di pasajerus ta baba Kabu Verdi na inísiu pa intxidu so i nos imigranti na Merka, na Fransa pa es pode faze na Europa, nu ta mandaba avion ban di midikamentus ki era luvas, maskra, sanitizer, nu ta mandaba kontentoris na avion ta baba moku, moku pa Kabu Verdi ka tinha prublema tudu ta serba gratis. Mas kuzê ki e faze? E bende povu maskra, e bende povu sanitizer ki dadu, e bende povu testi i agora vasina sta da di grasa? E ka ta faze sentidu gentis. Es guvernu li ka ten konfiansa. Es guvernu li ka ta da-nu konfiansa. Xa N torna pô-l. Xa N torna pô-l pa kes algen li ki sta li ta odja, pa odja pamodi é ka mi ki fla. Nhos obi kuzê ki Ulisses fla? Nhos obi. Só N djobe-l pa N atxa-l. Nhos obi. Que propostas concretas tem o MPD para criar postos de trabalho em Cabo Verde? A nossa proposta é definir uma meta muito clara, porque quem governa ou quem quer governar tem que assumir compromissos. 45 mil postos de trabalho em 5 anos. Um emprego de preferência bem remunerado, que esteja ao alcance dos nossos jovens bem formados, capacitados para poderem ter o seu futuro construído. Os empregos não nascem e não caem do céu. Fala, cê é o bichão mesmo, hein, doido? Uma coisa é estar na campanha a fazer uh, declarações, a tomar posições, outra coisa é estar, estar na governação. Você mentiu! Mentiroso! Mentiroso! Homem sem palavras! Gentis, dja nhos odja? É mi ki fla? É ka Ulisses ki fla na, na kuza? Ah, nhos responde-m. Pa N torna ripiti-l, xa N torna Que ripiti-l. propostas concretas tem o MPD para criar postos de trabalho em Cabo Verde? A nossa proposta é definir uma meta muito clara, porque quem governa ou quem quer governar tem que assumir compromissos. 45 mil postos de trabalho em 5 anos. Um emprego de preferência bem remunerado, que esteja ao alcance dos nossos jovens bem formados, capacitados para poderem ter o seu futuro construído. Os empregos não nascem e não caem do céu. Fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Uma coisa é estar na campanha a fazer uh, declarações, a tomar posições, outra coisa é estar, estar na governação. Você mentiu! Mentiroso! Mentiroso! Homem sem palavras! Gente, agora você termina a live. Bu ta acredita naquele homem lá? N ta faze nhos pergunta. Pa N torna ripiti-l, N ta torna ripiti-l más un bês. Que propostas concretas tem o MPD para criar postos de trabalho em Cabo Verde? A nossa proposta é definir uma meta muito clara, porque quem governa ou quem quer governar tem que assumir compromissos. 45 mil postos de trabalho em 5 anos. Um emprego de preferência bem remunerado, que esteja ao alcance dos nossos jovens bem formados, capacitados para poderem ter o seu futuro construído. Os empregos não nascem e não caem do céu. Fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Uma coisa é estar na campanha a fazer uh, declarações, a tomar posições, outra coisa é estar, estar na governação. Você mentiu! Mentiroso! Mentiroso! Homem sem. Gente, bebe água ali próprio. Abo ora ki bu ranja un pikena O nton ora ki bu ranja un namorada O nton ora ki bu mudjer O ora ki bu maridu ingana-u deta ku otu omi O ki deta ku otu mudjer Un namoradu ki deta ku otu mudjer O un namorada ki deta ku un otu omi Bu ta kridita na el? Nhos risponde-m, Óra ki bu podu kornu, pamodi é mintira, ki bu atxa bu maridu riba di otu mudjer, ô bu atxa bu mudjer riba di otu ómi, bu ta kridita na el? É omésmu filozofia ki N sta mostra nhos. I Ulisses Correia Silva. É ma é konta mintira li sin ki el ki papia na tilivizon di Kabu Verdi. É ba konta mintira na tilivizon di Kabu Verdi. É fla sin, devemos assumir 45 postos de trabalho em 5 anos, com trabalhos remunerados, bem formados, mas os trabalhos não caem do céu e nem se cria, não, trabalho não caem do céu. Uma coisa é campanha, uma coi, outra coisa é governação. Kuzê ki nhos intende di si? É só idiota, patético, ki ka kre intende kuzê ki es governo li fla. Pa N torna ripiti, xa N torna Que ripiti-l. propostas concretas tem o MPD para criar postos de trabalho em Cabo Verde? A nossa proposta é definir uma meta muito clara, porque quem governa ou quem quer governar tem que assumir compromissos. 45 mil postos de trabalho em 5 anos. É fla ki ken governa ten ki assumir kompromisu. Na undi kompromisu? Nhos kre pol 5 anu inda? Nhos kre dal 5 anu? Nhos responden. Djenti, ali prova li. Nhos kre da kel omi la 5 anu inda? Nha djenti, só se bo é stúpidu. É só un stúpidu ô un lenbedor, ô algen ki sa ta pagadu dinheru, ki sa ta ganha nes kanpanha ki ta difende es omi la. Pamodi, el fla li klaru, pa N torna ripiti-l, N ta torna ripiti-l, el fla sin, Óra ki bu sa ta guverna, bu ten ki asumi konpromisus. 45 mil postus di trabadju en 5 anus y trabalhus ben formadu y ben remuneradu. Trabalhu, dipôs es konfronta-l, el fla, trabalhu non kai do séu. Nhos obi kuzê ki el fla? Nhos obi kuzê ki es ómi la fla? Nha djenti, kel-li nhos ka, kel-li é ka mi ki fla nhos nau, N poi nhos el la, pa N torna ripiti-l. Pa N torna ripiti-l, abo algen ta mata-u bu mai inda bu ta kridita kuma e ka mata-u bu mai? Algen ta filmadu ta mata-u bu mai, bu ta oja algen ta mata bu mai inda bu ta bu ta ben bu ta fla, nau, é kel ki mata, é kel ki mata nau, el é bon algen. Algen ta mata-u bu fidju, ta viola-u bu fidju inda bu ta fla, nau, nau, e ka viola nau, bu ta txal ta viola bu fidju, nau, nau, e ka viola, e ka viola. E ka viola nau, inda inda e ta ba kuida di bu fidju, bu ta da-l otu fidju pa la kuida del? Ha? Nhos risponde-m, si bu poi, si bu ten 20 fidju, bu poi un sinhor ta, un gaju, Ulisses toma konta del, Ulisses ou Fonseca, ou ki for, dja mai na Ulisses, dja N ka bai na Fonseca, bu ten 20 mininu, bu poi Ulisses governa, toma konta di 20 mininu, ora ku ben bu atxa un mininu dja ser violadu, pur izenplu, nu sta ta papia asin, pa nhos intendi ben, pa nhos ka distorse, izenplu, pur izenplu, Ulisses viola un karker Ulisses, prontu, N ta fla Ulisses pa pode ten inpaktu, viola un un fidju di bo, abo é kuida di 10 mininu, bu ta torna da-l kes otus mininu pa el ba toma konta? El ta viola, el ta fla ki el ki viola, dispos ta ben provadu ki el ki viola, bu ta da-l otus mininu pa el ba kuida del? Só si bo é doidu, só si bo é loku, pamodi só stúpidu ki ta faze kila. I es guvernu, ami N poi prova li. Nha jenti, kabésa é pa uza. Prova klaru. Es guvernu é dadu. Ami N faze kanpanha pa Ulisses na 2016. N staba na Bovista. Mi N resebe Ulisses kantu el ba faze fala na kel auditóriu djuntu ku Djo Pinto. N da Ulisses mon. N fla N ta suporta-u. N xinta la na txon, pamodi sta xeiu di algen, N xinta la na txon ta obi Ulisses ta papia ti ka papia. N fika kontenti, N da-l palma. N fla si, N ta da-l un votu di konfiansa. Ma dja da 5 anu. Ami N ka odja konfiansa ki ki N da-l kel votu di kuzê ki el fla-m el ta faze. N ka sta fla-u nen di avion ki ta sirbi, N sta fla-u na kel 45 ki N poi na puza di dja el mostra-m ki el ka ten más nha konfiansa, N ten ki faze kanpanha kóntra el. Da prioridadi a kes inda ki nunka ser primeru-ministru ô primeru-ministra di Kabu Verdi. Kenha ki nunka ser primeru-ministra ô primeru-ministru di Kabu Verdi? Bu kre vota, vota na PICV, ô CID, ô PP, ô PTS. Kes 4 partidu li, PICV, CID, PP, PTS, kes i ki meste 5 anu di konfiansa. Pamodi Janira nunka governa, nunka governa Kabu Verdi, António Monteiro nunka governa Kabu Verdi, Amândio nunka governa Kabu Verdi, Romeu di Lourdes inda pior, pamodi el é jóven, nunka e governa Kabu Verdi. Nhos da kes 4 algen li nhos skodje na kal des ki nhos kre vota. Ma di Ulisses, pa N torna poi filmajen, di Ulisses dja sta klaru, e benefisia so ses amigu, ses familias, algen ki ten dinheru stranjeru i xines. Agrikultor sta na mizeria, pastor sta na mizeria, pexera sta na mizeria, pamodi ba di bisikleta pa pexera, so se palhasaria. I kondutor di as sta na mizeria, taksista sta na mizeria, turismu ben tu kau fitxa pur isu nada ka da Kabu Verdi algun obra e fazi es guvernu na 5 anu ka fazi nun obra e ka fazi nen un obra zero e ka fazi aeroportu e ka fazi portu e ka fazi barajen e ka fazi nada e kaba ku avion E kaba ku barku, e kaba ku TSV, e, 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 e poi tudu joven na dezenpregu. Es, es guvernu li nada ka faze, mi N ka sa ta odja na, djentis, ka ten nada ki ningen li di MPD ta fla-m es faze pa povu di Kabu Verdi. Ma nada! Nhos fla-m kuze ki es faze. Strada pa Musteru, pa Kalseti. Strada ki ta leba un karu, ka ten dos via, kalsetadu. Ha? Nhos responde-m. E ka faze nada djentis. Aeroportu sta tudu vaziu. Imigranti nen Kabu Verdi ka sa bai. E fla, es é tantu mintirozu ki es fla ki avion ben pa Flórida pa ben manutenson. Avion tomadu, prendedu. Gosi dja sta kuma avion na kaminhu di Kabu Verdi. Dja ten 3 simana avion ti inda. Kel avion ke sa ben nen di lua e ka ta ben bo, di lua e ta ben kai di tera. Ka ten avion, ka ten nada. Sin, kel-li, kel-li é gravi kel kuza ke faze la. Lê kel-li, avaliason di Ulisses. Mar bendedu, 10 skudu di kilu di atun, Gamboa bai ku djeu ku tudu, TSV tonba, máfia di terenus i sa ta da ki papia Liceu di Várzea ke da kabuverdianu mas koitadus, ronbadu baraka, kaza para alguns, fitxadu, koitadu sen baraka, koitadu sen kaza i para alguns promesas di 45 mil postu di trabadju di enpregu kai na kaminhu, xa-m poi, kai na kaminhu, pulísia munisipal lonba rabidanti ku po kondutoris di asi i taksista na mizéria, agrikultoris dadu 200 euru, 200 mil skudu, ben dadu 200 skudu, 200 mil euru, ben dadu 200 skudu a kada un. Nha djenti, Kabu Verdi Kabu Verdi é un Xa-m bai más otu Kabu Verdi é txokóta des guvérnu. Nhos lé kuzê ki mos poi li, xa-m torna pô-l pamodi N atxa-l interesanti. N ta dexa-l li pa nho tudu algen di MPD lé. Nhos lé kel kuza li, N ta dexa-l li pa tudu nhos odja. Nhos vota na UCID, nhos vota na PP, nhos vota na PTS, nhos vota na PAICV. Te kes 4 partidu li tene kara novu na di António Monteiro nunka manda, António Monteiro nunka subi puder i Amândio nunka subi puder, Romeu di Lourdes nunka subi puder, Janira nunka ser primeru ministra. Agora es ta fla sin, Janira ser ministra di juventude, Ulisses seba ministru di di finansas, ke da kofri vaziu na 2000. Dja es disidi manda lé ki sabe ma i xa-m poi un vídiu ki mandadu. Ai, mó ki N ta poi kel vídiu? Xa-m odja mó ki N ta poi kel vídiu li. Xa-m xa-m poi nhos un vídiu ki es manda-m li pa nhos odja pamó kuza é txeu, gentis. Kuza é txeu. Xa-m poi kel vídiu li. Nhos obi kel vídiu li. Nhos sa ta obi? Xa-m abri-l grandi. Para N pô-l son. Les tenemos nuevas noticias relacionadas con el caso SAP. Para. Que por cierto, el caso SAP, que por cierto ya parece una película de acción de Hollywood. Atención, Nicolás Maduro contrata a mercenarios y ofrece 10 millones de dólares para que le den de baja a Alex Saab, su ter Nhos obi? Xa N torna poi nhos pa nhos obi. N ta traduzi nhos el. Xa N obidu ben pa N fla nhos. Nhos obi. Cordial bienvenida a su canal informativo Social News. Les tenemos nuevas noticias relacionadas con el caso Saab, que por cierto ya parece una película de acción de Hollywood. Atención, Nicolás Maduro contrata a mercenarios y ofrece 10 millones de dólares para que le den de baja a Alex Saab, su ter Eli, nhos sa ta odja, nhos lé na nhos ta odja. Pagadu 10 milhon di, do, di, uh, milhon di dólar sabu vivo ou muerto. Mudjer fla es kuza li dja bira kuza di Hollywood. É ku es governu li. N ta spera ki na dia odja un kuza di gentis. Si nhos obi kuzê ki sta kontise li. Na fin di mandatu des governu li, es governu li é dimoniaku. Xa-m fla nhos kuzê ki kuzê ki é planu des governu. Tudu kuza ki N papia nhos kontise. Xa-m fla nhos, es governu li é un governu dimoniaku. Xa-m splika nhos. E pode panha avion e poi na praia o na sal, paradu na txon, pa ora ki kel otu governu ta ben pa atxa kel avion na txon paradu, e ten un kustu. E ta tene kontratu tudu fetu. Kel governu ki ta ben paga avion. Dispos mas un kuza. Vasina di Covid 19, dia 19, oji é. 17 di li 2 dia. Vasina ta kumesa, ma e ta ba da la dentu di kampanha, kai ta ben pa dia, kel guvernu ki ta ben entra, ki ta ben fika ku prublema di vasina na povu di Kabu Verdi. Nhos ba ta odja. Ulisses é mau, man. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Dispôs, Alex Saab dja es da autorizason di extradison. Es ta sina un dukumentu ki é pa el sai pa Mérka. Na dias di ileisons, ô Alex Saab, es ta manda Alex Saab pa sai. Na pokus dias li, ô es ta manda-l pa sai pa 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 Mérka, es ta manda-l pa Mérka, ki guvernu ki ta ben entra, guvernu ki ta ben entra, ta ben ten kel prubléma ku Venezuela, purki Ulisses dja sai, ministrus dja sai, es guvernu ki sa ta ben entra, Janira Ulisses, Janira Monteiro, Vicente y Romeu de Lourdes. Má nu sta konsienti ki é Janira ki ta ben ganha purki kes otus partidu la ka ta ganha. Obi li Janira, nu krê sabe si kel tudu kuza li ki Ulisses sa ta poi dentu di Kabu Verdi si bu ta pode ben guenta-l ku na plenu kanpanha y bo bu ta ganha kes tudu prubléma li si bu ta pode guenta-l. Agora, xa-m fla nhos un kuza, kuzê ki ta kontese li? Xa-m odja li. Kuzê ki ta kontese? Nhos obi li. I ami é dotor. É ka dotor nau, kel-li é di análise. Kel-li é di análise. Larry Lopes, kel-li é análise ki nu sta nel, nu sta ta faze, nu sta ta pensa futuru. Nos nu ka ta fika parazita ma bo ki ka ta pensa. Nu ten ki pensa futuru. Si abo bu sa ta atxa ki mi sa faze mal, mi sa preokupadu ku povu, abo bu ka sa preokupadu, abo bu ka ta papia, abo é kaladu. Kel ki es dau é kel ki ta kontise, abo bu ka pode papia. É sin ki nhos ta pensa. Ago nu papia un kuza di bo. I el presidente Maduro, djo mi pienso ki los kabuverdianu não tem nenhum culpa, não tem nenhum razão de, de la, de la extradição de Alex Saab ou de, como posso dizer, de el rapto que aconteceu em Cabo Verde e el governo atual é um governo que está procurando el interesse solamente para eles. Não estão preocupando com a situação do país, com o pueblo, com com el futuro del país, del Cabo Verde. E eu me penso que el próximo governo eu me penso que a responsabilidade não vai ser del, del, del governo que, como eu me posso dizer, o governo que vai ser de eu não, chama, chama, chama aqui tipo, que você também pensa que eu gosto de modo de tranca, de hoje. Que governo que depois deste governo, governo Xa-m ka bai asi, xa-m ka bai asi porque kel é, é muito gozado. Xa-m bai na inglês ta fika midjor, acho que sta papia inglês. I think then it's very important from to know then this case, this issue with Alex Saab is going to be a huge problem from Cape Verde because this government right now, then Ulisses Correia Silva, MPD, is doing bad job. They are putting the country and conquer the country to the situation then the next the next political group coming and win the elections like a PCV I think so they're gonna have this problem they're gonna get this thing in their hand and all this thing is a huge problem we don't have solution we don't see the, where to go because this this political system right now is conquer the country it's killing the peoples but if we see we're gonna have a huge problem huge problem when Alex Saab leave Cape Verde to United States of America. We're gonna see that, what's gonna happen. I don't know how to do and what we're gonna do, but the problem is a huge problem. Kuzê ki ta kontise, Alex? Nhos obi li. Nhos obi li, é inpurtanti ki la situacion maintenant que le Cabo Verde se pase c'est très compliqué parce que le système politique du Cabo Verde c'est désastre. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos ki es situason é konplikadu y nós devemos ter toda situason, devemos analisar todo o ponto. É inpurtanti, é inpurtanti neste momentu nu faze un luta kontra, nhos obi, un luta kontra es guvernu ki sa ta manda. Ora ki nu ta fala tudu misturadu asin, é di stremamenti inpurtansia, purki nos é povu das ilhas y anos é imigranti. Y é pur isu ki nos nu ta fala asin na undi ki da ki panha, purki nu ta nu ten nu ten parti ki é spanhol, pur izenplu, baka, ki é vaka na purtugês. Nton nos é un nos é mistura. Nton kuzê ki N ta fla kada un di nhos? Nu ta pidi pa guvernu di Venezuela risponsabilidadi des kazu di Alex Saab extraditadu pa Merka. Si nhos ten algus di fazi é ku guvernu atual non ku povu di Kabu Verdi. Si nhos teni bomba, nhos teni mersenariu, nhos teni koizas di ataka é es ki nhos ta ba ataka. Dizimola ka nhos ben ataka povu di Kabu Verdi, purki povu di Kabu Verdi sta sekuestradu tanben pa es guvernu. Nhos obi kuzê ki N fla nhos? É di stremamenti inpurtanti, purki es guvernu dja poi Kabu Verdi na un situason muitu tristi, un situason tré konplike, dangerous, ah i N ka sa ta odja solusion. Donk nu debe faze konsiensia studu, análise pa nu pode prepara. Purki es país li, es país li, sima sa ta bai, tudu algen ki sa ta difende es sistema nka sa ta odja soluson di Kabu Verdi. Y es guvernu li dja dadu 5 anu, e ten ki sai. Es guvernu li ten ki sai. Não há soluson Kulis ka ten soluson No há solución Ce n'est pas solution No solution Non ten soluson Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Si nu ka vota na dia 18 di abril na paicv ou cid ou pp ou pts nhos pode Ba bua di rotxa. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Dia 18 di abril, si bu ka vota na PICV, ô na UCID, ô na PP, ô na PSD, PTS, bu pode ba bua di rotxa. Purki es guvernu li inda ka mostra-u tudu ki el é kapás di faze. I ami N ka sta ba Kabu Verdi. N ka ta entra Kabu Verdi. Pamodi es guvernu li é un guvernu dimoniaku, N ka ten nada di N ba faze Kabu Verdi, ninhun benefisiu ku Kabu Verdi. Kenha ki kre vota na UCID, é ka dja fla, ken ki kre vota na UCID, vota na UCID. Uniku koiza ki N ta pidi nhos, ka nhos vota na mpd, ka nhos vota na es guvernu. Nos kanpanha é viradu pa opozison. Nu kre kuza novu. Ken ki kre vota na UCID ta vota na UCID, ken ki kre vota na PICV ta vota na PICV, ken ki kre vota na PP ta vota na PP, ken ki kre vota na PTS vota na PTS. Mas vota na Ulisses é volta é vota na kaxon di povu. Nhos obi? É un omen seku, friu. mortu en vida. É un ómi ka ten piedadi di povu. E ta papia moda ki e ka ten kurason. Varinha májika, Não, isso é só se, só se eu tenho uma varinha májika. Kel otu, e ta papia keli. Nhos odja, sen vida. Xa N termina live. N ta dizeja nhos muitu boa noiti, muitu boa tardi, N ta poi nhos kel prova des Ulisses. Que Nhos obi. propostas concretas tem o MPD para criar postos de trabalho em Cabo Verde? A nossa proposta é definir uma meta muito clara, porque quem governa ou quem quer governar tem que assumir compromissos. 45 mil postos de trabalho em 5 anos. Um emprego de preferência bem remunerado, que esteja ao alcance dos nossos jovens bem formados, capacitados para poderem ter o seu futuro construído. Os empregos não nascem e não caem do céu. Fala, cê é o bichão mesmo, hein, doido? Uma coisa é estar na campanha a fazer declarações, a tomar posições, outra coisa é estar, estar na governação. Você mentiu! Mentiroso! Mentiroso! Homem sem palavras! Gents, muito boa noite, muito boa tarde e N ta fitxa ku kel-li, pa ningen ka vota nes governo, e tene vacina pa ben mata povo, e tene tudu, tudu disgrasia sta ben dispos di dia 18 di abril, purki es governo li, ora ki kel governo ki ben toma dia 18 ki ganha eleison, ki é ka kel governo li, nu ta ben fika ta sabe di prublema, prublema. Dispos di dia 18 nhos ta ben sabe kenha é es governo li, kuze ke fazedu. I N ta kridita ki ten ki ben fazedu penti finu pa nu poi na klaru. Governu di Ulisses é governu ki más dadu dinheru na tudu governu di Kabu Verdi duranti 5 anu. Duranti 5 anu es governu li toma so toma. Ninhun obra ka sai. Na Carlos Veiga e faze kais na Maia, faze alguns kuzas. Ainda ki es roba tanbe. Na Zé Maria Neves tanbe e faze barajen, ainda ki es roba, casa para todos, tudo. Es governu li ka faze nada. Ele toma so dinheru. Es governu li toma so dinheru, nu nu konhe nada fetu. Muito boa noite, muito boa tarde, Deus ku nos. Nu ta kontinua nos prugrama na prósimu kanal, na prósimu dumingu ou na prósimu dia. E tanbe kel manifestason na na Amérika ta sai oji, axu ta sai kartaz. Bon, se N txoma gosi li pa nu faze anúnsiu di kartaz, el ta ser dia 27 di marsu, uma óra di tardi. Nu tene lanxi pa kriansas. Pa tudu mai na Brockton, pripara, nu tene lanxi pa kriansas, água, sumu i Dunkin Donuts ki é kes bolinhus, doneti. Nu ta tene tudu inpakotadu. Gosi di propi nu sta ta ben djobe kuzas pa nu sabe modi ki nu ta inpakota kes kuzas. I nu tene nu tene artista, N ka sta fla nhos nomi inda, dja N tene 3 artista ki sta ta ba kanta duranti di uma óra ti duas óra pa ba ta spera povu pa txiga. I es manifestason li é en onra, nhos odja en onra di kuzê? Es manifestason li é en onra a es kriansas ki dizaparese, ki nunka papiadu des, pamodi es é pior di ki un porku, es é pior di ki un baka, es é pior di ki un katxor, fika abandonadu, família ka resebe nun indemnizason, nun tratamentu di psikólogu, nen psikiatra, ka ten kondisons, tudu distorsedu. Dispos nu tene kel otu li ki kel kel notísia li é muitu tristi. Nhos odja, un mininu foi violadu na undi ki juiz arkiva di kazu di violason di i seksual seksual mãe mãe fika mãe fika revoltada e diz que filha menor fala em suicídio. Nton, nu tene un kriansa ki sta pensa mata kabésa purkauza es viola-l i es juiz kansela ô i modi ki N ta fla juiz i arkiva se kazu i el el fika violadu ken ki viola-l sta na rua tras di viola otu algen. I nos manifestason nu ta pidi tudu mai, nu ta pidi tudu pai, tudu família, tudu avó ki pode partisipa é na Main Street na Morabeza Club, 851, uma óra di tardi, ki é konsentrason. Uma óra di tardi, konsentrason. Uma óra di tardi, konsentrason. Nu sa ta ten 3 artista, xa-m poi mon li sin. Nu ta ten 3 artista ki ta atua la, ki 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 N tene tudu planiadu, ki sta tudu papiadu y disponheiru. Nton nos mudjer ta sufri. Nu ta konta ku prezensa di nhos tudu. Kartaz ta sai oji. Muitu bo noiti, muitu bo tardi. Viva Kabu Verdi, viva nos povu, viva nos nason. Kabu Verdi di nos. Thank you. Txa-m poi kel Txa-m poi kel nos inu ki é di Sivi-Diáspora porque é di extremamenti inpurtánsia, é di extremamenti inpurtánsia porque nos nu ten nos inu ki é Norberto Tavares, Kabu Verdi di Speransa. Thank you, thank you, thank you. Nton, spera li.